praegu tulnud see on see, kui sa eest kuuled, et Wings Wongsi tulnud. Ja kui seal tulnud Wings Wongsi tulnud. Oli november 1982, kui Maarjast tuli kokku naisi kaks. Ja otsus sündis nendel siis, et naised tantsima nad viiks. Läks mööda ainult aastat pool, kui juba naised tantsu koos ja oma koolirahva ees neil kevadised rütmid sees. Kui oli möödud aastat kolm, sai maha jäetud Maarja palun. Ja tantsu lööbi Tallinnas ning aasta hiljem Särul ka. On käidud Narvas, Helsingis ja ega me ei kelgigi, kuid esimesi pidusi on käinud läbi teiski. Nii tantsisime meeste tantsupeol ja esimesel naiste peo ka Ebavere laululaval sai alustatud tantsutava. On naised tantsunud kaua, meil kannud paljud lavalaulud ja tundub, et see tantsulust on ühendanud naisi just. Kuid ega ilma ainuta ei oleks saanud hakkama. Eks tema närvirakke me üks jagu rikkund oleme. Kui lõppenud on raske päevetöö, käes teisipäev ja kaugel südaöö, siis seame saanud koolimaja poole, et anda ennast õpetaja ainuhoole. Meil rütm lööbi jalga, südametest jalga, koos tantsimine rõõmsalt algab. On meie rühmaks kreedoks see, et tantse tuleb luua veel. Nüüd tulevadki esitamisele Maarja Kellukese ühiselt loodud tantsu. Thank you.
väike hambrit südames on. Selles ruumi on ainult vaidnud. Thank you.
selle lugu. Suur aitäh teile. Aitäh. Varsti jälle. On meil, kes nad siis olid täna. Siia maani on meil Aivi. Mare. Luule. Liina. Marje. Tiia. Merike. Jaanika. Merle, Hellevall, Diana, Lea ja Katri. Ja keda selle kõige eest täna? Keda muud kui ühte tõeliselt säravat eesrindliku ja minu enda kogemuse põhjal ka väga nõudliku Ainu Lukmani. Palun! Super tänu juba pea, 60 aastat, rõõm ja au
Olge Nõmme, Stefan Järve, Olge Nõmme, Kino Pohjus. Aitäh!